Aquí el micrófono. Tu telefono mitt. Er hún þér? Nei, sem ekki með vitum að prófa. Hvernig getur við tjekka þetta? Give me Er þetta dippin? Er hún þér? Bara þögnin. Sem ekki með vitum að prófa. Ég heyri bara í okkur hérna. Já. Ég heyri bara því að segja, heyrið þú eitthvað? Headphone í mér. Akkur er þessi bara ekki búið hann? Hann er alltaf verið hérna. Hann var alltaf hérna. Já. Ég bara fattaði þetta ekki fyrir hann að hún sagði að það var ekkert hljóð, þá sá ég að það var engin stika. Akkur er... Það verður að breyta þannig.
Nema Eyjólfur. Það er ég sem gerir það. Ég mjúta alla alveg eins og sé ekki bakgrunnshljóð. Er komið hljóð hjá ykkur, Jóhanna? Komið sæl, ég býð ykkur velkomin á 229. fundi sveitarstjórn Dalabyggðar. En til hans er boðað vegna breytingar á lögum tekjustofna sveitarfélaga sem samþykkt var á Alþingi síðasta föstudag, 16. desember, samkvæmt þingskjali 880. En breytingin byggir á samkomulagi breytingar á fjármögnun þjónustu við fatlað fólk milli ríkis og sveitarfélaga og veitir heimild til að hækka hámarksútsvar sveitarfélaga í 14,74% eða 0,22%. Og álagður tekjuskattur ríkis lækkar sama hlutfall í báðum skattþretum. Það er að heildarskattheimta á hvern einstakling hún er svo sama og áður. Þetta er bara hvernig skiptist milli ríkis og sveitarfélaga. Að þessu sögðu þá er ég hér bara með tillögu að með vísan til ákvæða varðandi breytingu á fjármögnun þjónustu við fatlað fólk í fyrirliggjandi samkomulagi milli ríkis og sveitarfélaga dagsett 16. desember 2022 byggir á breytingu á lögum tekjustofna sveitarfélaga nr. 4/1995 sem samþykkt var á Alþingi 16. desember 2022. Samþykki sveitarstjórn Dalabyggðar og álagningarhlutfall útsvars fyrir árið 2023 hækki 0,22% og verði 14,74%. Einhvers vill ræða þessa tillögu? Það kveður sér engin hljóðstöð sem samþykkir tillögunni gefið merki. Hún er samþykkt samhljóða og við yfirförum nú fundargerð og göngu frá en öðru leyti er þá þessum fundi lokið.